Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Mumereernermi minutsit 30 kingulliit maanna aallartipput. Muminnermi K-33 arfineq-aqqalluni siuaqqavoq. Ippassaq Akuleriit aamma Nuummut målerpassuarnik kinguaqqareerlutik semifinalip naalivinnerani pissangatitsinngaatsiarnikuupput. Taamaattumik oqarsinnaagunarpugut K-33 suli ukiuni 20-ni kingullerni ujaminnattaaq siulleq suli qulakkiinngilaa, kisianni naamavaa. Suu. Soorluuna titarneq iluani assersuisoqaraluartoq. Naa. Apornera sila taani aallartippoq. Suu. Kisianni soorlu nalornisuuallaraaq eqqarsaatigeqqinnaarlugu. Suu. Apornera Motzfeldt inissilluarpallaannginnamiuk. Suu, nammineerluni aamma arsaq qummut ingerlakkamiuk. Aali Lukassen. Aali Lukassen kusanalimmik tunineqarluni Malu Steenholdtimit. Maluk taama eqqumaffigineqartiginera tassa Akuleriit taama iluaqutigisinnaakuttoorpaa taajuna marluutigunarpaalluunniit. Suu. Malu Steenholdtip arsamik ingerlatsinera. Suli Mia Egede Rasmussen immikkut paraneqarpoq. Muusaraannguaq Ostermann Søholmip oqarneratut taanna. Oj. Apornera Motzfeldtimut Aali Pipimullu immaqa tunissutaasutut. Suu. Issinnaavoq. Takussavarput ilumut taamaakkumaarnersoq kisianni assersuisut kinguleruttut Mia Egede Rasmussenip paarsisuunngitsut taakkua oqaloqatigilluarnissaat pisariaqarpoq maannalu målit nikingassutaasut arfiniliusut suli ilaqqiallalaarsinnaallugit K-33 tunioraannerminik aallartitseqqippoq. Tassa K-33-ikkormiut una arsarnertik siaarluarlugu manna manneqattaarsinnaapput soorlu una Karen Mariatut iluatsippaluarpoq. Dommeri siggajaalaarunarporluunniit. Suu. Uani. Ilaatigut arsap sumut apuukkumaarnissaa utaqqimaanngitsuulaartaramikku. Suu. Una inissarsilluarpoq atorluarlugulu. Susie Larsen. Ullumikkut assorsuaq arsarluarpoq. Qulaatigut assut nukittuffigivai. Aamma assersuisuisa ikiorluaramikku. Iluatsinneqalaarpaa Karen Marie Kyed Frederiksenip. Suu, ilummut pulannerusinnaagaluarpoq, inissaqarluaraluarpoq. K-33 illersuisui assut aalajaappaluppoq. Suu. Aamma unamminermi tulliani taama nilliasoqarnissaa ilimagereersinnaavarput. Naggataata naammassilluarnissaa amigaatigilaaqattaarpaat. Suu. Akuleriit periarfissarsisaqattaarput, periarfissaq ajunngitsumik takkuttarput. Suu. Målinuup taanna apuunnissaa amigaatigillattaagaat Mia Egede Rasmussen suli immikkut paarineqarpoq. Ukisilataaniittut pingasut tassa siaarluariarlutik arsaq suliterujoorunikkut periarfissaq takkuttussaassagaluarpoq. Hanna. Kisiannili Suusip matuersaatsumut ingissimanerpaa. Ila. Matutarnaariarlugu sumut ilisimanerpaa. Nalivarsi. Suu, uku silataaniittut eqqissivillutik arsaq sulitilaariarlugu periarfissaq takkutissaqarput. Arsaq tunniunnera aaqqilaaginnassavaa arsaq sukkatsillugu. Soorlu uani. Karen Marie Kyed Frederiksen uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Tassa immikkut paarsinermi aamma eqqumaffigisassaq. Siaarpallaartuunnginnissaq. Assersuisuni. Arsaq anivoq, taamaasillugu K-33 arsamik aallartitsisinnaalluni. Soorluuna bronzetikka sakkortusiartortut K-33-mut. Arsaq sinaata tungaanut aamma anisimavoq, taaka paniata anaanani paarilluarniartussaavaa. Suu. Mia Egede Rasmussen immikkut paarineqarpoq, aammali Pipi Lund Kielsen isertitsilluni. Aamma uani imaassinnaavoq Akuleriit ippassaq Nuummut unammigami nukippassuarnik atuisimanera malunnarsisoq. Tassa mumereernermiit Akuleriit ataasiaannarlutik isertitsinikuupput minutsini arfineq-marlunngulersuni. Sikorsuit eqimatsikkaluttuinnaramik. Suu. Taanna immaqa eqqarsartaatsikkut kinguarnermi nakkaallaqqalaarneq iluarsiniarlugu Akuleriit minutserpassuunngitsut ingerlareerneranni team time out pisariaqartilersinnaavaat. Suu. Suli utersaaqqissinnaappugut. Målit qulingiluarsuugaluarput. Elisabeth utaqqilluartaqigami arsaq tammaava aana. Suu, uku akulerii aamma qeqqani iluatsinnaveernerminni silataaniittutik marluinnanngortillugit misilissinnaavaat taava titarnerit killinganiittut marlunngortillugit. Assersuisut qeqqaniittut assut sulilluarput. Suu. K-33 arsartui. Aamma K-33-mulluunniit uggornaannarsinnaavoq unamminermi siullermi akuleriinnut ajugaasimasuugunik immaqa finalimulluunniit anguteriarnissaq piviusarsiortuusimasinnaagaluarluni. Suu. Uggornalaarunarpoq aamma tassa siulliullugu taakku naapikkamikkit. Juulu Maria immaqa una arsaq allamut tunniukkiarsimasuuguniuk ungasinnerulaartumut, Malu eqqaaniikkama. Aap. Karen Maria. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq. K-33 målinik qulinik siuarsimalersinnaanerluni. Mia Yde Rasmussen. Tassa allagartaq soorlu tunniutigaalissagaat Akuleriit team timeout. Aamma kukkusaqattaarput Akuleriit. Aamma aqutsisui ussersoqatigeeriarlutik. Taaka assimi taaka Victoria Bodeckip allagartaq tigummivaa, team timeouternermut qinnuteqarnermi tunniunneqartartoq. Akuleriit arsaq tigoriarpassuk saassusseriasaarnerunngippat team timeout piumasarissagunarpaat. Lulu Kleemann minutsini marlunni anisinneqarpoq. Cornermålsfeltillu isertitsinera atortussaatinneqarluni. En, to, tre, fire. Alluarpallaalaaraluarpoq. Isertitsinerali atortussaatinneqarluni. Pernille. Isertitsinnginnissoq sullarlutik. Mumereernermi minutsit qulit sinnerlugit ingerlareersut. Mumereernermi Akuleriit isertitaasa aappaat isertinneqarpoq. Arsaq immaqa ingerlaartinnerulaarsinnaalerpaa K-33-kkut ulapilaarami. Unamminerup naammassiartornerani Akuleriit qanillisittoorpallaassanngikkunik pisariaqartinneqartussaagami Borna Motzfeldtip immaqa aamma anersaartulaarnissaq minutsit marluk pingasunnguit isumalerujussuusinnaasarput. Nukippassuit atorpai K-33 siuariartornerani aammalu maannamut arfinilinnik isertitsilluni. Assersuinermini aamma sulilluaqaluni. Ussernartorsiornartorsaarmi sungiusaasunut ingerlalluartut isersimatiinnarnissaat. Suu. Dommerit tallinik kivippaa. Tunniussinerit ikittuinnaasussaasoq Susie Larsen piareersimalluarpoq. Ilimini tassut nuannarineqarpoq. Suu. Borna Motzfeldt periarfissarsigalluinnarpoq asseriarneqarnermini nukkilinnguatsiarami. Aana niui imminnut aporamik. Tusiarujussuanngikkaluarluni aniartorpoq. Taanna minutsit marluk pingasut taakkua anersaartulaarnissaannik taamaasilluni pivai. Suu. Aamma minutsit tallimalluunniit angullugit uninngalaareeruni imaassinnaavoq piareeqqittoq. Suu. Tassa nukiit sukaqqatillugit manngertumut avoraangat soorlu seeqqumut annernarsinnaasaramik. Nukkilineq. Unammersuarnermi taakkua assut aamma takullattaalaartarpagut tunniussinerlunnerit. Tassa immaqa ersiutaasarput ukiup ingerlanerani unammisassaqarpallaartannginneq. Tassa 2022-mi timersullammannik Kommune Kujallermi Qaqortumi toqqaasoqarnerani Mia Egede Rasmussen sungiusaassutsialattut toqqarneqarnikuuvoq. Aamma sunniuteqaqigami Qaqortumut nuannermi kingorna K-33 parnartai eqeersaaqataaffigilluaramigit. Suu. Taavalu aamma timersullammattut Aale Bibi Knudsen 2022 Qaqortumi toqqagaalluni. Team timeout, Akuleriit piumasarisaat taalaariartigu. Vi laver lidt for mange tekniske fejl. I skal være sikre, sikre afleveringer. Hvis den ikke er der, bolden i jorden, forfra. Vi skal have sikre afleveringer. Vi smider for mange ud over sidelinjen. Tro nu på det! Ja. Hey, vi begynder, hey, de er også trætte nu, og vi er bagud med 10. Vi kan sagtens nå det endnu. Vi bliver nødt til at løbe lidt. Vi bliver nødt til at satse på kontra. Vores fløje, de løber, og så anden bølge. Men husk, hvis den ikke er sikker, forfra. Byg spillet op. Kom nu, tro på det! Lad være! Suu, taanna ilumoorami tunniunnerliukkat amerlagamik Akuleriinniit pisut. Suu. Taakku iluarsisariaqartut Victoria Puulikkip. Aammalu Svendseninngornikuuvoq. Svendsen, ja. Aap. Puulik Svendsen. Nip piumasarigaa. Taanna aamma arnani inuusuttuinnaq nunanut allanut unammisartuni sungiusaasutut toqqarneqarnikuuvoq. Taavalu aamma isuani ammaqattaarnerit taakku ikiunap eqqaarpallappaa ilami aamma ilumoorami. Arsarneq isertitsiniarneq pulaniarneq qeqqaniittorujussuugami taamaasilluni isui ammarujussuartaraluarput arsarlu apuunneqassanani. Ai. Centimeterimininnguit amigaatigileqattaarluni. Suu. Nukillalaarnaarunartumik periarfissaq ajunngitsumik takkuttaraluarpoq. Suu. Arsaq isikkamik attorneqareersoq. Tunniussinerlunnerparparparparujorujussuit. Suu. Nukillalaarnartumik. Iluatsittartuugunikku aamma nukissamik tunisisarnissaa qularnanngikkaluarpoq. Kukkusaqattaarnerit ukua tulleriiaaginnaleraangamik aamma nukissamik tigusisoortartut. Immereernermi piffissaliunneqartoq isertaalersoq. Assersuisut sinitassanneri iluatsillugu Pipi Lund Kielsen isertitami pingajussaa isertillugu K-33 23-raartippaa. Aamma. Aamma målimiittoq Susie arsarluaqaaq. Mumereernermi minutsit 14 ingerlaneranni marluinnarnik isertitsiffigineqarpoq. Suu. Susie Larsen. Mumereernermilu K-33 pavalassimasui arfineq-marlunnik isertitaqarlutik. Suu, aamma assersuisut iluatsilluaqqagami qeqqani K-33-kkormiut. Arsarluaqaat assersuinermini. Tassa ujamminik angerlaassilinnguatsiarput. Suu. Aamma nuannaarutaassaqaaq qularnanngilaq arsartunut. Pernille Rosing asseeriarnermini arsartut ilaanni seeqqumigut, seeqquminik apungaqarpasikkami aniartorpoq. Aili Lukassenilu maannakkut isertinneqarluni. Titarnerup killinganiit marlunngorlugit aamma Akuleriit misilissinnaalluarpaat ukua qeqqani K-33 assersuisui sulilluaqqisut akornusersorlugit. Suu. Titarneq qaangerlugu Lulu Kleemann paarineqarmat Akuleriit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Qanormita. Malu. Toqassappassikkaluarpaa, suu, kisiannili arsaq iserpoq. Malu Steenholdtip uani unamminermi isertitaasa arferngat. Tassa time outernermini Akuleriit sungiusaasuat aamma eqqaavaa, målini kingassutaasa quliupput, kisianni imaanngilaq inornartoq angunissaa. Sukkasuumik saassussineq ujartorpaa aamma tassa unammisatik qasummata. Taamaappasinngikkaluarpoq. Aap. Kisianni minutsit tassa ingerlammata maanna minutsit 13-it sekundit 25 amigaataapput. Suu. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Aammakusuuleriartorpoq. Suu, ilumut. Inussivik unnukkiartuaaq. Ja. Unammineq tulleq aallartittussaq. Marlunut tanneq qulingiluanut aallartissaaq. Aili Lukassen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Akuleriit 14-eraartillugit. Team timeout. K-33-mit piumasarineqarpoq. Nu spiller de med to strege. Vi har selv kørt det mange gange. Når de spiller med to strege, så deler vi op i midten. Så treerne, de deler. Det vil sige, Naannguaq, du er på min side. Sus. Hvem? I forhold til dig, eller hvad? Ja. Okay. Sus, du er på min side. Bibi, du er på den anden side. Så lad være med at fokusere på, hvad der foregår over på min side. Ja. Giver det mening? Ja. I skal bare tage de tre derovre, vi skal tage de tre derovre. Ja. Sådan deler vi det. Det er ikke sværere end det. Okay? Ja. Okay, klar. Nå, i morgen er jo Siumatualuttuinnassaaq. Ja. Nå, arsaq ingerlatertinniarsarisigu ila. Ajorpat utertissoq. Tassa titarnerup killinganiittut marlunngorlugit misiliineq taanna K-33 malugisimariarlugu assersuinermi isumaqatigiissutinik erseqqissaaqatigiinnermut una team timeout atorpaat. Mia Egede Rasmussen inuusuttuaraallunili Danmarkimut nuulluni normu 18-imik kiatilik assammik arsarnermi ingerlassingaatsiarnikuuvoq, unamminerpassuit aqqusaartarlugit taamaasilluni Qaqortumut uteqereernermini misilittakkat katersani iliminut ingerlateqqilluartorujussuuai. Suu. Aamma akisussaafferujussuuvoq, baanimi akisussaafferujussuaqarpoq taavalu aamma sungiusaassuujutigaluni. Minutsit 12 amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Susie Larsen assiilluarpoq aasiit. Suu. Aamma iserteriagaq inissilluagaavallaannginnami. Assersuisuni ikiorneqarnermigut taamaasilluni suliassaq kingulleq naammassilluaqattaarpaa. Suu. Ikiuna. Taanna inissisimaffik pikkoriffigigamigit. Suu. Akornusersorniarneqangaatsiaraluarluni isertitsivoq. Kisianni paarsisorisaa mikinerugami oqinnerullunilu atorluarpaa. Aamma qasseeqqanut ukioqarneq Niviaq nummer 4. Suu. K-33. Inuusuttuaraavoq. Suu. Ukioq nerrivimmi arsaarnermi Arctic Winter Gameseqataavoq. Aamma angusarissaarluni. Måli arfineq-pingasut. Una isertittariaqassavaa qanilliallaqqissagut. Titarneq qaangerlugu. Aili Lukassen paarineqarmat Akuleriit strafferlutik isertitseriartussanngorput. Qanilliartupilussuaq alerpaat kisianni piffissaq aamma akunnassiartulerluni. Suu, taama. Malu Steenholdt isertitsivoq. Saamalu inuusutsigaluni aamma pikkorik. Qanormita K-33-miut periarfissarsiorniassappat. Isertitseriavissarsimasuuguni uani straffi Pornap angusinnaarpasikkaluarpaa. Suu. Kisianni uani siuaqqalluarnermini taanna, suu, 3 meterniaqattaarujoorsinnaapput periarfissaq. Minutsit qulingiluaannanngorput. Suu. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Ala. Arsaq isinneqqalaarpoq. Qanilliallaqqissinnaassanerpaat. Målinik kiassutaasut arfineq-marluupput. Ikiliallappata unammineq pissanganarseqqeriaannaavoq. Suu, kisianni tuaviulaartariaqassapput Akuleriit angummatissaguni. Titarneq qaangerlugu Porna Motzfeldt assersuigami. Asseriarnermini akunnattoorluni alloriarnermi tulliani. Suu. Titarneq qaangerlugu tummarami. K-33 illersuisuisa tamanna isumaqatigerpasinngikkaluarpaat. Malu Steenholdtip isertitaasa arfineq-pingajuat. Målinik kiassutaasut arfinillit, minutsit arfineq-pingasut kinguleruttut. Akuleriinnut suli ajornavinngilaq. Ja. Assersuilluarunik. Kisianni K-33 minutsit tulliuttut isaatitsinerup aallarteqqinnissaa pisariaqartileqqavaa. Suu. Aamma iluatsinngeqqalaarlugu. Målit tallimaannanngulernerlutik nikingassutaasut. K-33-kkormiut tunioraannerulaarnerusinnaagaluarput siuaqqallutik piffissami atuillualaarlutik. Taamaasillugu aamma Akuleriit periarfissinnissaat killilersimaarsinnaassagaluaramikku. Uani unamminermi Susie Larsen K-33-miuni arsarluarnerpaatut toqqagassaqqissut ilagivaat. Suu. Susie assingarpassui uani unamminermi assigiinngissutaaqataapput. Kisianni aamma Mia Egede Rasmussenip iliminut pingaaruteqarnera uani unamminermi takuarput. Suu. Assersuinermi, aqutsinermi, saassussinermilu. Taamaappoq. Arsaq isertinngeqqalaarlugu. Najaara ilummut pulaniinnarsimasinnaagaluarpoq. Nummer 11. Målinik kiassutaasut tallimaannanngoriaannaapput. Uanili Ikiuna Hougaard iluatsinngeqqalaarlugu. Suu, aamma. Inissakikkami. Inissakikkami. Soorluuna bronze K-33-kkunnut qanittuaraasoq. Suu. Qulakkiipajaaqqavaat. Akuleriinni Arsarluarnerpaaq Malu Steenholdtiuinnariaavoq. Suu. Assersuinermi aamma saassussinerinnarmiunngitsoq. Suu. Assersuinermi sulilluartorujussuugami. Ilaa. Aila Birgit Knudsen, minutserpaalussuit K-33 isertitsinngereersoq. Isertitsimmat team timeout Akuleriinnit piumasarineqarpoq. Timeout kingulleq Akuleriit iluaqutiginikuuaat, una kingulleq qanormita. Få lige luftet, kun derfor vi tager luft og få noget vand. Der er 6 minutter tilbage cirka. Vi er bagud med 7. Vi bliver nødt til at satse alt. Lige så snart vi får bolden afsted, ligesom før. Vi spiller stadig 4-2. De kan ikke tælle den på stregen eller ind og pres. Læg den ind til vores streg. Det går mega godt. Bliv ved. Hey, det er det sidste. Ida, kom så. Hey, forsvar! Forsvar, hey! Iluatseqqavoq qeqqani. Aamma sinaatungaaniit iluatsittariaqarpagut asserlugit. Hey, suli! Hey, når vi får chancen, den skal ind! Hey! Suu, suli upperivaat. Suu. Målini. Arfineq-marlunnik kinguaqqagaluarlutik minutsit arfiniliinnanngortut. Ja, Nuummiut inissaqassagussi tassa massakkut inussiviliareertariaqassuusoq ulikkaangajaniivippoq. Malu. Aportaagami. Ulapputeqaratik K-33-miut tunioraaterusaarsinnaapput. Suu. Siuarsimalluarput. Qungujulalereersinnaagaluarput. Aap. Qulakkeeqqavaa tassa. Minutsit tallimat amigaataapput. Tassa. Tassa. Kiisami medaljinnaqqilerput Qaqortormiut. Aamma Borna Motzfeldt K-33 arsarluarnerpaat toqqagassaqqissuilaat. Ilaana. Assersuinermi aamma sulilluartorujussuuvoq. Silataani aamma isertitsissanngikkaluarluni tamatigut isertitseriartanngikkuni aamma presserilluartarpoq ilaminillu taamaasilluni periarfissiilluartarluni aamma. Karen Maria Kyed Frederiksen. Rutinerpaa. Tassa nalunnginnamiuk assersuisut imminukarteriikkunigit. Titarnerit killinganiit inissaqalissasoq. Malulu suli aamma tunniutiinnanngilaq. Isertitami qulingiluassaa isertillugu Akuleriit atteneraartippaat. Minutsit sisamaajunnaarput. Immaqa aamma taqqava Qaqortumi nuannaartoqalereerpoq. Suu, ilumut. Qaa allat aamma aallartikkusulissorneranni tamanna kinguneqarniassasoq. Suu, ilumut. Illoqarfiit amerlanerusut assammik arsarnermi peqataasarallarmat aamma nuannertaqisoq. Taamaappoq. Ilumummi illoqarfimmioqatigiillusi immissinnut tapersersorlusi aallartitsisinnaavusi. Assammik arsartartut aamma tunuatungaani pisariaqartitsisoqartarpoq aningaasannanniartussanik allatigullu aamma oqilisaasussanik. Tassa imaanngilaq assammik arsartartuusariaqartut holdimi malunnaataassagaanni. Anaanat, ningiut, atsat, ajat. Mia Egede Rasmussen. Tassa. Tassalu. K-33. Ukiut 20, ukiut 20-rsuit. Arnani ujaminnannikuunatik. Ujamminik angerlaassisussanngorput. Nuanneq. Takoqqillugit utertut taamannak. Tassa isiginnaartut aamma akornanniipput K-33 ukiorparujorujussuarni målimiittarnikoq Ivi Egede aamma pissartanngoqataasarnikuuvoq. Tassa tikissimavoq klubbini aamma tapersersoriartorlugu. Minutsit marluinnanngorput. Nuannattunik takunissatsinnut. Ii, dejligt. Tassaana unammersuarneq ullut kingulliit nuannertartoq. Karen Maria. Uani isaatitsilluataavilluni isertitami arfineq-aappassaa isertippaa. Ii. Nuannaaqaa inuttaa aamma. Minutsi ataaseq affarlu amigaataapput K-33 2023-mi bronzennatullu taaneqarsinnaalerunissaanut. Suu. Annaanavianngilaat. Suu. Aamma tassa bronzennalluni nummer to-nngornermiit nuannernerusartoq. Finalemi ajorsarluni nuanniittorsuugami. Tre-nngortut, tre-nngortut, K-33. Suu. Illersuisui nilliapput. Nikuillutik. Inussivimmi tungujortorasaartorujussuuvoq aamma ullumikkut. Målini kingulleq. Karen Marie Knud Frederiksen, arsanerpungajussaa isertitsivoq. Tassa ukiut qassit 30? 35-ssaat. 35-ssaat. GM-eqataasoq. Ingasak. Uninngasernikuuvoq. Taakku akornanni. Suu. Kisianni siullermeerneraniit ukiut 35. Tassa. Tassa inersimasuni peqataaqqaarneraniit. Taanna sioqqullunga aamma inuusuttuaqqani peqataanikuulluni. Suu. Taamanikkut isaatitsilerami suli aamma isaatitsisarpoq. Suu. Pernille Rosing, uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq, sekundit quliinnanngorput. K-33-miut isaanissaminnut piareerput, Aala Pipi Knudsen isertitsivoq. Tallimassaa isertitsilluni. Taamaalillutik K-33-miut bronzennappugut ukioq manna, assa pilluaritsi, Qaqortormiut tamassi. Assit namminneq oqaluttuarniarlik. Ila inummut. Tassa unammineq naammassimmat. 19.30. Pingasunut ilisimasaanik 19.33. 33. Imminnut qujaffigereerpata akuleriinni K-33-milu arsarluarnerpaat nalunaarutigineqassapput. Taakku piareerpata bronzennanniukkumaarput Nagdlunguaq aamma K-33. Assa takanna nuannapput aamma paasinaqaaq. Suu, ila assut. Ingammik unammineq siullermik ajorsarfiginikuullugu uku akuleriit. Uanilu unammilluarnerpaatut peqqarneqarsimapput. Akuleriimminngaanniit nummer 8. Ja, aap. Malu. Aamma ilimanaqaarami arsarluaqaaq assersuinermi akiorluarlunilu. K-33 piukkunnartut ikinnerpaamik pingasuupput, Mia Rasmussen, Borna Motzfeldt, målimiittuallu Susie Larsen. Suu. Aamma Karen Marie Knud Frederiksen. Suu. Hej! Nakkasiillualaavippoq. Suu. Maajip qulinganni pilluaqqujumaarparsi aamma nassiutiliivippoq. Tunissutisillualaavippoq akunnaaffiliinissaminik. Suu. Tassa taamaasilluni arnat bronzennanniunnerat naammassivoq. Ukiut 20 kingulliit uiminnannikuunngitsut K-33. Immaqa qungujullutik sinittussanngorput. Suu. Nunaqqatai aamma pilluaqqorujussuarpagut, suu, nunaqqatinnguaq tapersersortuarisigit. Angutit bronzennanniuttussat piareereriarpata Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput maanngaanniit napangeerallalaariarluta. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.